Akka nḥemmel ad neqqim. Voilà, aql-i nekk d la solitude. Ur zewwiɣ ara akersi-w, mais aql-i nekk yid-s. Voilà, la solitude. Nekkini d ḥil xaṭer-nwen. Ass-agi ceggɛen-iyi-d lkas. Nnak puisque tḥemmleḍ ccrab, hata lkas n ccrab. Ata waliɣ, aḥa. Yuh, ala, walaɣ udem-is ar daxel. Ddmeɣ-d lkas n ccrab, walaɣ udem-is ar daxel. Wteɣ ɣef leɛqel-iw iɣab, nudaɣ iffeɣ-iyi leɛqel iruḥ. Smeḥt-iyi a leḥbab. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ nettqeṣṣir. Ad ken-nerǧu ciṭuḥ ad d-tali. Ad nessaweḍ ar kra n temsal. Tessnem taqsiṭ-nni n lmizirya asmi tekcem ar l'hôpital. Ma ḥkiɣ-tt-id waqil icebbeḥ Rebbi yiwet tikkelt di live. Donc, lmizirya tekcem ar sbiṭar. Sbiṭar-nni militaire. Ar dinna. Ar lǧiran. Aba, lweqt-nni llan Iṛumyen, llan Iẓamirikan, aṭas i yellan, toutes les races akk llant, winat, tmurt-nneɣ, l'Afrique. Aba, Iṛumyen ur ruḥen ara ɣur-s à l'hôpital. Wallah, ma ruḥen ar ɣur-s. Aɛraben ur ruḥen ara ɣur-s ar sbiṭar. Slan akk, lǧurnanat akk heddren, tilivizyu thedder belli Madame la Misère est hospitalisée. Ẓram anwa i iruḥen ar ɣur-s? Ahaw kan. Nesɛa les Germains lweqt-nni, nesɛa les Byzantins, nesɛa les Romains, les Carthaginois, les Phéniciens. Nesɛa les Turcs. Ur ruḥen ara ɣur-s. Même imi llan Imaṣriyen, les Palestiniens, les Syriens, wallah ma ruḥen ar ɣur-s. Iɛerbuben, arraw n Bexta, wid i d-yusan seg Ccam neɣ wid i d-yusan i lǧiha nniḍen. Ur ruḥen ara. Ẓram anwa iruḥen ar lmizirya asmi tuḍen? Ha, ha. Dili ddula, akken i s-qqaren, ha. D adribli. Après, ur d-sekneɣ adribli. Aba, d Leqbayel. Ruḥen ar ɣur-s. Wa yewwi-yas zzit uzemmur. Wa yewwi-yas tayaziḍt taberkant. Wa yewwi-yas aplaṭu n tmellalin. Wa yewwi-yas felgu. Wa yewwi-yas nneɛneɛ. Ruḥen ar ɣur-s. Llan wid i s-yewwin taɣeddiwt. I lmizirya. Wwin-as taɣeddiwt, ih. Même tifeɣwa, yesɛa meskin kra n tfeɣwa deg uqewwar-is, ikkes-it-id, iḥerrem arraw-is, yewwi-as-t i lmizirya. Kul yiwen, yallah, icarja aɣyul-is, iruḥ. Ad kecmen ar sbiṭar. Hu, tifremliyin wehment. Ssiɛqa, taxxamt-is teččur. Tiyuzaḍ, aqelwac aberkan, timellalin, din Muḥemmed, tacekkart buren, aḍellaɛ buren, kilu n sskeṛ, teḥjurt. Maca d ahenni, akka i tthennin ar sbiṭar, akka i nxeddem nekkni. Mbeɛd, aytmaten, twalaḍ, yenna-yas yiwen, teqqed yiwen dinna, d aqbayli, d aqbayli, d aqbayli. Yenna-yas, twalaḍ a lmizirya? Yenna-yas, oui, wala. Yenna-yas, ur d-ruḥen Iṛumyen ar ɣur-m, ur d-ruḥen Waɛraben, ur d-ruḥen les Allemands, ulac akk wid d-iruḥen ar ɣur-m, ḥaca nekkni s les Kabyles. Tenna-yas lmizirya, aql-i wala, wellah ar d ṣṣeḥ. Ad tekker-d akka deg wusu lmizirya, ad txezzer. Tenna-yas, ẓer ad awen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, wa ḥeqq Rebbi asmi ara ḥluɣ, ma ttuɣ-ken. Je vais pas vous oublier. D lxir ameqqraḥen. Aql-i yid-wen alamma mmuteɣ. Ay ddin Muḥemmed! Dɣa tura, lmizirya teṭṭef-aɣ di kullec. Awren ulac, zzit ulac, zzwaǧ ulac, aɣrum ulac. Aw, ih, ayefki ulac, ayaziḍ ulac, lxedma ulac, axxam ulac. Ulac. Attan lmizirya yid-neɣ. Tettɛawan-aɣ. Tettɛici yid-neɣ. Alors, on vit avec elle, hein. C'est la faute-nneɣ, nxedm-as lxir, ad ɣ-tettarra lxir. Même laṣel-ik ulac-it, tekkes-ak-t. Kwan ad k-d-yini yiwen wi k-ilan, ad s-tiniḍ nekk d aqbayli, ad k-tini lmizirya-k, awi-d kan, awi-d kan lekwaɣeḍ. Ad txezzer akka, Aber Ahmed. S trumit wagi. Aberkan Ahmadu. S taɛrabt wagi. Amek kečč d aqbayli akkagi? D acu ad s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ nekk d mmi-s n lmizirya. Ma nekkni d arraw n lmizirya ass-agi. Nekkni d arraw n lmizirya. De toute façon, axir ad iliɣ d mmi-s n lmizirya. Wala ad iliɣ mmi-s n waɛrab, neɣ mmi-s n uṛumi. Ur d-iniɣ la vérité. Ha, i lxaṭer-nwen. Duḥ, duḥ wagi, duḥ, duḥ. 2018. Ay acekkit wagi. Axxam iqewqawen. Slas kan. Ah, ya ddin Muḥemmed. Mla Rebbi Muḥemmed, amek uɣeɣ-d la R4. Ah, cfam-as i la R4. Xaṭi, cfam-as i la 2 chevaux. Yenna-yak yiwen meskin, yenna-yak asmi, wagi Arezqi n Sahid, slimeɣ fell-as, ma mazal-it deg Iɛeẓẓugen. Yenna-yak asmi yesɛa la 2 chevaux, yenna-yak ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad sleɣ i baba iceɛl-itt. Dɣa amek i teqqar la 2 chevaux ma ad tceɛleḍ? Lexṣara, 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 lexṣara. Yenna-ak dɣa ad rnuɣ taduli. Yenna ɛeddin Rebbi d tkeṛṛust am tagi. Yesfiliten i lexṣara. Lexṣara, lexṣara, lexṣara. Yerna ur tecɛal ara. Arma, ẓriḍ alamma tesfalt sebɛa iberdan i lexṣara, d wamek imir deb, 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 ad tecɛal ad truḥ. Mbeɛd ruḥ ya zman, zenzen la 2 chevaux, uɣen-d akamyu. Yenna-yak asmi d-nuɣ akamyu, yenna-yak mi d-sliɣ i baba ɣef 4 n ṣṣbeḥ iceɛl-it. Yenna-yak amek yeqqar ukamyu? Rbeḥ, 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 rbeḥ. Ah, yenna-yak din ad d-neggzeɣ. Ah, yenna-yak ad d-neggzeɣ deg wusu. Rbeḥ! Gganen medden ɛni ma yili rbeḥ? Ur gganen ara. Akka aytmaten neɣ ala? Alors, tura nruḥ ar wedribli. Yella yiwen, llan kra n idribel akkenni, ad wen-ten-id-nemmel. Yiwen yessen ad idribli. Ah, yessen, ah. Yessen ad idribli, ah? D adribli, ah? Anwa i ɣ-d-yettdribli, ah? راني داير فيديو. Muqlet ay atmaten, Iɛerbuben di Fransa acu xeddmen. Amek ara tɛiceḍ d lɛibad am wigi? Kem, kem. Xeẓrit, ha? Hop! Ha-t-an yewwi. روح، روح، روح. Ha-t-an. Ha-t-an yessaq winna. Wala amek tettɛic, amek ad tɛiceḍ d lɛibad am wigi? Amek ad tɛiceḍ d lɛibad am wigi, agad? Amek, amek? Vive la Kabylie libre indépendante, i wen-qqareɣ. Ad nruḥ ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Mais c'est incroyable. Ḥadret ayen da i d-teqqarem, wagi daɣ d aqbayli, ha? Ḥadret i d-teqqarem d aqbayli wagi. Il a fait une erreur. I ddunit-agi, il a fait une erreur d tameqqrant. Wagi, ay atmaten, tɛedda akkin i le racisme, tɛedda akkin i l'extrémisme, tɛedda akkin, ur ẓriɣ ara. Yiwet tiyita i d-iwet ɣef win yesɛan la peau taberkant, d gma nekkini. Nekkini c'est mon frère. Aɛrab mačči d gma. Mais un Africain noir, c'est mon frère. Parce que je suis africain. Je suis de l'Afrique du Nord. Africain L'Afrique aux Africains. Acu yexdem uṭeḥḥan-agi, ay atmaten? Acu yexdem uṭeḥḥan-agi? Ad wen-d-mleɣ acu yexdem. Anda yella bu uqendur-agi tura? Ḥareq ddin n Ṛebbi, anda akka telliḍ? Hatan ay atmaten, aṭeḥḥan afuḥan. Tessnem-t? D acu d-yenna? Xaẓer d acu d-yenna. Belmaḍi, as-qqaren axi, Belmaḍi. Ǧamal Belmaḍi, neɣ ẓer ddin n Ṛebbi n baba-s, affirme sur le plateau de TV des généraux : non, les Algériens sont les Maghrébins, pas les Africains. Le pays se situe en Afrique, rien de plus. Il faut arrêter l'hypocrisie de terme africain et à bannir de notre langue. Africain renvoie à noir. On se déplace en Afrique, dans les pays aux populations noires. Yebɣa ad iɛawed l'histoire wagi. On peut dire à Belmadi que l'Algérie se trouve bel et bien en Afrique, que les Algériens sont des vrais Africains et que l'Afrique ne se résume pas à une couleur. Que lui, avec sa gandoura, ne soit pas africain. On pourrait le comprendre, mais les vrais Algériens sont des vrais Africains. Je sais que les fouteux se sont généralement pas connus par leur érudition, mais là, on atteint le fond des puits et on creuse encore. Ssneɣ-agi d-iketben l'article-agi. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Donc, Majid Belmaḍi, ara wen-iqqar, nekkni, on est des Maghrébins, on n'est pas des Africains. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire nekkni, on est des Arabes. Netta, il est arabe. Nekkini, je ne suis pas un arabe, ay atmaten. Moi, je suis un Africain, avant tout. Je ne serai jamais arabe, ni musulman, ni ddin n Ṛebbi. Yiwen uṭeḥḥan, tettwalim-t. Wagi, mliɣ-awen-t-id. Je trouve que c'est une honte. Il devrait être suspendu, mais pour un moment, parce que là, c'est clairement un appel à la violence. Mais vous vous rendez compte le délire de ses propos ? Conspiration. Après, il a mis à mal un pays. Il est venu, il a enlevé l'espoir de tout un peuple. Mais il se rend pas compte que c'est les Algériens qui ont raté le match. Et lui, alors, en fait, c'est, vous voyez, les médias. Ɛni icewwel ddunit, icewwel ddunit tura wagi, yiwen am wagi, c'est un vrai raciste, wagi d le racisme. Yebɣa ara, nekkini, je préfère un Africain, nekkini ad fkeɣ yelli i uberkan, ur tt-ttakeɣ ara i waɛrab. Bla Rebbi Muḥemmed, a lukan ad taɣ yelli aɛrab ar tt-zluɣ, ad taɣ aberkan, ar tt-iḍebbalen s les artistes. Alors, chacun tura. Ces fidèles sont des protestants, des nouveaux convertis qui en appellent à Jésus, dans ce pays musulman désormais passible de la prison. Et pourtant, ces évangélistes n'hésitent pas à montrer leur visage au nom de Dieu. Ah, semḥ-iyi a gma, aql-i en live, ma ulac uɣilif. Ad s-tkupiḍ yiwen ubrid, ma k-d-iɛiwed, wa s-tkupiḍ ad k-d-iɛiwed. Ima di les toilettes i lliɣ ttbecciceɣ, ṣafi amek ara xedmeɣ? Ah? Ima lliɣ nekk d tmeddakelt-iw, ima lliɣ nekk d tmeṭṭut, tixer-aɣ i tmenyik-agi, ad k-kupiɣ a gma, ttalaseḍ nekk ad k-in-iɛiwden. Neɣ ma c'est urgent, eǧǧ-iyi-d un message. Acu, ma yessexdam tilifu-agi? Ad nxemmem, ad nessexdem ciṭuḥ leɛqel-nneɣ, neɣ ala? Et notre Sauveur. Ass-agi, mbeɛd, deg winnat, ha-t-an, muqlet ay atmaten, ad teqqarem kunwi, Leqbayel diri-ten, Leqbayel d iṭeḥḥanen, Leqbayel d iḥraymiyen. Ha-t-an, di tmurt-nwen, tmurt n lǧiran, ad ṭṭfen lburdal, d lburdal. Ha-t-a, mačči nekk i t-id-yennan, ah. La police-nwen i t-id-iceggɛen, ha-t-a. Ha-t-a. Alors, la police a débusqué dans un hôtel transformé en lieu de débauche, en plein centre de Chelghoum Laïd, une trentaine d'hommes et de femmes. Ce bordel en activité en plein mois sacré de Ramadan, sacré de Ramadan, semble n'avoir gêné aucun imam. En revanche, Imecdala, Imecdalen, Tubiret, Gare à qui danse habillé avec autorisation après ttarawiḥ. Ih, ḥader. Ḥader anda tceṭṭḥeḍ. Yerna ilaq après ttarawiḥ. Aḥlil, aḥlil. Nuna xeddmen tixessarin. Ẓram ay atmaten, aṭas ur nessin ara At Village n Lleft, Ḥemmam Rebbi, aṭas ur nessin ara timura-agi n Waɛraben, Wehran, d lkarita, ẓriḍ. Ad iliɣ d aɛrab nekkini, ad ɛiceɣ akkenni. Jamais. Kan ur ten-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ahat, ay kelxen. Ay kelxen ciṭuḥ, 10 ayyam, 20 yum. Mais ad d-afeɣ a gma akken ttɛicin. Zemreɣ ara, nekkini, je ne peux pas vivre avec eux, je ne peux pas vivre comme eux. Nutni sɛan tamɛict-nsen, a xuya, ruḥ ad ḍerg akkinna, nekkini sɛiɣ tamɛict-iw, ssneɣ amek ara ɛiceɣ, ẓriɣ acu d taqbaylit-iw. Voilà, donc, ad nernu, acu ad nernu nniḍen? Xaṭi, yeffeɣ-d yiwen uqcic diɣen ass-agi, ssufɣen-d yiwen uqcic di lḥebs. Yiwen nniḍen d aḥirakist nɣan-t. Ur ẓriɣ ara nɣan-t, ak qqaren nɣan-t di lḥebs. Nekkini acu ara wen-d-iniɣ? Tura pour l'instant, ur nezmir ara ad d-nini, yeɛni, acu teffeɣ sida. D aqbayli. Alo, azul fell-ak a Iqbayli, azul a gma. Azul a Ɛmer, aql-aɣ-k-in ur bɣiɣ ara ad d-adreɣ isem-ik, aql-i en live axaṭer, daymi. Tanemmirt-ik a Ɛmer, tanemmirt-ik. Ah, non, non, jamais pas d Ɛmer. Ɛmer d mmi-s n Belqasem, d mmi-s n Belqasem, akken aqim d aqbayli, d ameṣri, yerna d uskubu. Tanemmirt a Ɛmer, tanemmirt-ik a gma, ḥedd aḥunu fell-ak. Alors, akka, aql-i en live, heddreɣ-d akka ciṭuḥ kan akka, akka, un peu en général, di Qsenṭina ufan xedmen bordel deg yiwen l'hôtel, di Remḍan. Alors que teẓriḍ imceddalen-nni sen-qqaren ilaq ara tɣennim, u yeɛni ilaq bac ad tɣenniḍ, ilaq après ttarawiḥ. Alors que ttarawiḥ-agi, normalement, ur t-ssineɣ ara armi d asmi bniɣ nekkini axxam di tmurt, amek i nebna lǧameɛ. Safi, ttarawiḥ-agi yusa-d après. Tu vois à peu près les contradictions-nsen amek i xeddmen. C'est incroyable. Ouais, ouais, ouais. Nawar d ayen kan, teẓriḍ acu nceggeɛ deg vidéo, nceggeɛ-ak-d anda akken, anda zlun iɣyal. Tout ce qui est interdit i xedment. Wallah, ḥaca ayen n diri i xedmen a Ɛmer. Ḥaca ayen n diri. Alors, ḥeqq Rebbi, ẓen, ḥeqq Rebbi, akk lɛar i d-iffɣen akk di ddunit, ar ɣur-sen i d-iggra. Tura, i wakken s wass ad semsen ajenwi ar ɣur-neɣ, nekkni mi d-nerr kan taqbaylit, akken d-nerr kan taqbaylit, din ara k-id-yergem, din, mais nekkini dayem qqareɣ-t-id, qqareɣ-t-id, nniɣ-as, ssiwleɣ kati ɣer Mimi Ferḥat, mais akka, tura ur wwiḍeɣ ara, ur sɛiɣ ara, j'ai pas une capacité, ur sɛiɣ ara un niveau intellectuel di tsertit. Acu yenɣan a Ɛmer nekkini, acu yenɣan tilawin-agi yettamnen s Leqran, tigi akk yeqqaren ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa Remḍan-ik, ad ssewwayent ccerba zeɛma, ad ttuqament akk, ad ttɛanadent akk i xedment le repas du Ramadan-agi. C'est-à-dire, ur ẓriɣ ara pourquoi, ur ẓrint ara belli, est-ce que ẓrant belli nutni d ǧahennama ad t-yeččen? Est-ce que ẓrant belli Ḥmed Aberkan asmi ay yemmet, ur yettaf ara Wiza neɣ Ḥlima dinna, ad yaf 72 n tlawin vierges? De toute façon, Ḥmed, de toute façon, aṭas ara d-ittukin, aṭas ara d-ittukin, aṭas ara d-ittukin, aṭas ara d-ittuɣalen s abrid. Ana kan xeddem akka, ana kan xeddem akka, amezruy ad ɣ-d-yeǧǧ. Amezruy ur ɣ-iṭegger ara, ad ɣ-d-yeǧǧ. Axaṭer azekka ad ẓren belli comme quoi ayen akk nettmeslay, ayen akk d-neqqar, mačči d rregmat i nreggem, mačči d tikerkas, mačči d iṣurdiyen i nebɣa. Muqel tura iṭeḥḥanen-agi, yeɛni ttabaɛen Remḍan-agi. Pour moi, d iṭeḥḥanen, d rrxas, lmizirya, ha? Tuli fell-asen. Akka, lḥif, ulac d acu sɛan. Tiqqit n waman ur tt-ksiben ara. Trisiti mi d-ɛeḍseḍ, Ad truḥ trisiti. Ma d aɛḍas, ad ɛḍes deg uxxam, ad truḥ trisiti. Ad tabaɛen Muḥemmed-nsen bac ad kecmen ar lǧennet. Umbeɛd mi tkecmeḍ ar lǧennet, iḥareq ddin n Ṛebbi-inek, anwa tafeḍ? Ɛebbas Lmadani. Ḥwaǧeɣ-k ad afeɣ Ɛebbas Lmadani. Ay aṭerṭur. Ṣafi, ɛaceɣ yid-s di tmurt, ad rnuɣ ad t-afeɣ dihin. Rwaḥ tura, rwaḥ tura keččini, justement, qqareɣ-as nekk tikwal, qqareɣ-as ur d-nniɣ-as, ur ɛeddaɣ ara di tesdawit, mais ça n'a rien à voir, qqareɣ-as i yergazen, ça n'a rien à voir, win iɛeddan di tesdawit, i wakken ad k-d-imudd tamussni, i wakken ad k-d-imudd, ça n'a rien à voir, yeɣra di tesdawit, yeɣra amek, acu n tesdawit-agi ɣran msakit, acu n tesdawit i ɣran, lakul Lezzayer iḥfan. Ulac, ulac. I leɛnaya-k, ma as-tiniḍ i yiwen, lminara-nni xeddmen akken i lǧameɛ. Win akken i d-ixdem akkagi. Ad tettwaliḍ kečč d yemma-k d baba-k, ma truḥeḍ ɣer l'arrêt fourgon, ad tettwaliḍ ayen aten akka ixdem-ak-d akka. Est-ce que yecbeḥ fell-awen winna? Kul taddart teqqmen-awen-id akka, qqimet fell-as. Accah yehwa-yasen. Tura nekkini xedmeɣ-d une live, bon, après ad ceggɛeɣ akk toute la famille, nniɣ-asen ur d nekkini. Win i yebɣan ad iẓer, akka madam aql-i tura akkagi aql-i ddreɣ, ma yebɣa iẓer, xas i d-isiwel, akken i s-yehwa ad iẓer, mais nekkini ur ttraǧut ara ɣas ma mmteɣ, ur ttanṭareɣ ara di tmurt taqbaylit, nekkini ad ruḥeɣ ad rreɣ ass-nni akked tmeṭṭut-iw incinéré. Nekkini mačči kan nekk, as-iniɣ ḍeqqret-iyi, ḍeqqret-iyi à l'océan Atlantique, anda ulac akk i d-yafen akk. Xaṭi, nniɣ-as nekkini, le corps-inu, je suis pas ma tmudda. Et les spécialistes, ma yella kan ad d-afen l'expérience, asen-tmudda, ad d-fken expérience, mi kfan, ad ruḥeɣ ad rɣeɣ, ad d-ǧǧeɣ. Ini-d, ɣef acu xedmeɣ akkagi, nniɣ-as xedmeɣ akkagi déjà, i wakken ad d-ǧǧeɣ littɛ di ddunit, parce que y a beaucoup de monde, ur ufin anda zedɣen. Nniɣ-as akk ssker anda tmeqbert, ḥaca les bons endroits, rran timeqbert, netta d ixsan kan i yellan, au lieu ad ǧǧen ad zedɣen yergazen, ad bnun imdanen. Ad ɛicen tudert-nsen, terram-ten s imeqbert. Nniɣ-as nekkini ur ttruḥuɣ ara ad nṭleɣ, ad ǧǧeɣ littɛ imdanen. En plus de ça, ur ttaǧǧaɣ ara ad d-isiwel ad ibecc ɣef tmeṭṭut-iw. Ha? Neɣ ad ttɣaman anda akken xaṭi, nniɣ-as nekk ad ruḥeɣ ad rɣeɣ, iɣiɣden akkenni, tḍeggreɣ daxel, fkiɣ-d akk tameṭṭut-iw, n d arraw-iw, nniɣ-as voilà, nekkini iɣiɣden ad ǧǧeɣ-ten lwerd ar ttjur. Voilà, de l'engrais. Est-ce que ça répond à, ma ça répond à wagi? Nekk a gma, mačči d iṭij wagi. Wagi, l'éclairage public. Nekkni dagi, les jardins-nneɣ, ur necɛel ara trisiti deg uxxam. C'est l'éclairage public. Xedmen-aɣ-id des lampes pour nos jardins et pour nos, kul tawwurt, kra n uxxam yellan dagi, chaque pavillon yellan dagi, ad s-xedmen un lampadaire, l'éclairage public, yettak-d ar ujardin. Lukan ṭṭayeɣ la haie-agi tura, sṭayeɣ ciṭuḥ, ad twaliḍ, ha, nettbin-id. Alors, ttak-d tafat ar ujardin, ttak-d tafat ar ubrid, ma ad teffɣeḍ deg yiḍ. Ma bɣa ad teffɣeḍ, ad tḥewṣeḍ neɣ acu. Voilà. Allô? Wa, tura Ḥmed, aql-i dagi, aql-i dagi. Aha, mi nniḍ aql-i en live ar tilifun nniḍen. Aql-i dagi, lǧiha-agi nniḍen. Ah, d'accord, ok. Ok, d'accord. Voilà. Ana akken, nekkni, ass n lexmis, à 22 heures, on a un live. Ouais. Et moi choisir de dire 30 questions, ad sen-d-fkeɣ 30 isteqsiyen s teqbaylit. Ad tesleḍ, Ḥmed? Ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ, hḍer, ad k-id-sellen akk lɣaci dagi. Ad d-fkeɣ 30 isteqsiyen, d imeslayen n teqbaylit, ayen icudden akk ar tfellaḥt, ayen icudden ar tutlayt-nneɣ, ar tudert-nneɣ, amek i nettɛici zik. Win ad d-yafen les isteqsiyen-agi en finale, ad yesɛu un bon cadeau, peut-être, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ c'est quoi la somme, mais ad ilin idrimen, ad s-ten-nceggeɛ anda yella, ma di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ di tmurt taqbaylit, neɣ di Wehran, neɣ di Belɛebba, anda yella d aqbayli, ma yerbeḥ arraz-agi, ad s-nefk ayen i d-nesqedec, ad t-yawi, u daɣen d imeslayen i d-nejmeɛ, d imeslayen i ttruḥun, atan en train de disparition, ad ruḥen, ad ɣaben, aql-aɣ i d-nejmeɛ, ad ten-id-nini, ad ten-issinen medden, ad ten-jemɛen, ad ten-markin, ad ten-gardin. Ça fait deux choses. Lfayda, ad ẓren imeslayen lejdud, ad rnun un cadeau. Voilà. Tanemmirt a Ɛmer, tanemmirt-ik, ad ḥebseɣ kan live tura. Tanemmirt a gma, tanemmirt. Jeudi à 22 heures di Fransa, donc di tmurt n Lezzayer, 21 heures. Voilà. Ok. Win yebɣan ad iruḥ ad iparticipi, avec plaisir, anṣuf yes-wen, merḥba yes-wen. Nekkni nettnadi kan ɣef teqbaylit, nettnadi kan ɣef tudert, nettnadi kan ɣef les traditions-nneɣ, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d tayemmat-nneɣ, d lejdud-nneɣ, ad nkemmel, ad nuɣal ar laṣel, ar wakken i ɣ-d-ǧǧan lwaldin. Voilà. Tanemmirt a Ɛmer, tanemmirt-ik a gma, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Saḥit, tanemmirt, saḥit. Voilà, donc sslam-as-d i Ɛmer, d yiwen ufellaḥ, iḥemmel tafellaḥt déjà. D yiwen i yesɛan aṭas, aṭas n wakal di tmurt. Iba yettwacewwel akkagi, akka am nekkni akk. Yettwacewwel, neggra-d di tmurt n warraw n Ɛisa. Sini, donc, arraw n Ɛisa, ad ten-iḥrez Ṛebbi. Voilà, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye. Timlilit di TikTok ticki. Ad nekcem akk ar warrac-nni msakit ar teḥdayin. Nessala-yasen-id akk li live. Deg-s akk nesɣef li Remḍan-agi, wigi yettuẓumen akka. Bac akken ahat ad tettum Remḍan-agi l'année prochaine. Kuni aql-aɣ nettprépari, nuhni 14 leqrun-agi xeddmen, nekkni iḍelli kan i nebda. J'espère que le combat continue. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.